Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya ekkán koumor elómor babote maincé maincé ói aiyédde, koumor fuain elómola boni aiyédde, híyanor kúcit mazé kessú dase, kúcir hotáre dase zahér gorí. Yíanor mazé hondila hondila goillé keén keén hálotor uore kúci lade, hóbor no hísafe ba, zará saiba saiba, hí mogor zobordos hotá point tákibo bútore. Lekin Bormar mazé Mog Mog diggiyal gorédde, game kéladde híin no. Keén, ar dase ki nam hoó, Mog musolmanor gín no, kemor gín no, hálotor gín. Dekór onora duniyair agagurattú dase Rohingya báiyain ókkol fonná ola uçí aiyédde. No? Kiyólla, hotá hoiyúm dé, ehón noiya 120 wá party óiye dé híinor elóm hoddúr asé, híntu kessú saiyúm koumottú elóm hoçé asé, hoddúrot asé. Ar dase age 60-70 gó party híinor mazé houwá elóm ola asé, híin tin saiyúm. Ar ehón uçí aiyér dé ere íin hoddúr elóm ola, íinor kessú hálotore saiyúm, hotá bála óibo. Añárar Rohingyatti elóm asé dé íte ancto kelas, bec asé dé íte 12 kelas faiyaremu, noóile dase dui kelas, tin kelas, horo, nahóle zuañle héndilla eriya. Toi hotát gorí añára decót táile honó eto dóilla faát taát ín gorí no fare dé, Borma hókumote thíki dibo dé étella. Bidecót táile añára honó komitit góli ere uggúa nam di, hoddin éçe soli ere añára nizor gín nize uggúa komiti, party buli hoi ere uggúa nam di. Añára nizor gín nize uggúa party buli hoi ere uggúa nam di. Kiyá decót no fari, baáre fare dé ba. Foila honó komitit góli, yían tó abar baáre uggúa komitit mazé nizor gúa nize ekka sar hainna. Kiyá eçe zebor mazé só hát kelas, añctho kelas asé. Ar burá murubbi hotá hokkán cíkki, íin loi ere solibo buli, íin loi acá eriya. Toi 60, 80, 100, 200 party óiye dé uddá asé yá, ehón ehón soledde. Tá apke kiyal goró, ehón uçédde duniyai agagurattú elóm ola Rohingya fuain, kiyá duniyai olaye zaiyóre Bormar mazé hóla guengori mariyóre saádde. Ó bazi, Rohingya iín te ebbere Allar bottó suá. Iín te ebbere Allar bottó suá. Iínor bútore de ebbe muri báñgi háibar de uru, hói báñgi hái de manúic uddá ken ettor, elóm ola uddá ken nái yá. En hoiyóre ki gorédde? Duniya olaye zar decót, ze ze decót asé, hé decór mazé manúic ókkol hóde añár decót mazé fañs gór liyai ólo, uitar decót 10 gór an ólo, ítarattú fonná ókkol súliyót gorí diyé, tuáñra fonná foró, foráiyóre, héinla fuain ókkol logil goi diba, ítarattú fonná ókkol engorí duniya olai ókkol, duniya ola ókkole furi tular. Dekó, fottí zaga bor zagar mazé ehóno só, zibá uggúa niki ehóno Dubair mazé Rohingya uggúa maiyafua uggúa morotfua aiccé dé, zibá niki international fonnár dá asé uggúa, fonná foráibo, foribó, foribó, foráibo, híinollá báfa sinta goríbo, hon koum niróc ói roiyé, hon zati niróc ói roiyé, héndilla kissú ba, e zatire kissú help goríbo fonnár babote, e somosto hotábattára kissú soillé dé eçé uggúa Rohingyar maiyafua, uggúa Rohingyar morotfua aiccé. Iín óite fare tará dec deikké né no deké hoó zani, éçe zaiyóre hotá hoói farer hísafe taráttu elómor mazé Allar mazé aró douk, zibá Ahámedullah buli hoór maiyafua uggúa hoór diba dé no siní, ibá nam yadot táigiyoi hísafe eriya. Toi Allar mazé rahmot gorók bes, Allah aró de añár koumore, elóm aró de. Nizor decótti elóm uçé de híin Bormar ikká ói zagói. Decótti ziín ikká gorí ere elóm uçé, elóm ibá ki ói zagói? Ibá dá asé foregói Bormar ekule. Kiyá híntu training ibá loi uçé de étalla buli ore. Pordecótti kissú gile, pordeci siyasot táibo Allar mazé héndilla gorí ore añáráre gorí tuler duniyaitti. Héndilla gorí ore añáráre dá asé kakue gorí ore Allar kudurote. Ín kuduruti kéla, sairó dahotte engorí ore fuain ókkol tuler soya. Toi Arafot ziín, Arobiyan, ogaira ogaira ikká, Arafot decór mazé bout zaga ba zaga mazé nái ni, há, ítara ódode dá asé ki nam hoó, dini elóm bicí sáf gorí cíki fare, mogor bicí zorurotot lager, lekin dec calaibálla buli ore ki lager, Duniyabi elóm bicí zorurotot lager. Dini elóm zibá asé, ibá zorurotot lage de. Duniyailla akérotolla yó, dec solaibálla duniyabi elóm azam hísabe beggún lage hísabe híba eçé faa no za. Tóile itarar acá gorá no foribó. Hon tarár ziín kontrolor bútore asé, itarar acá gorá no foribó. ARU r mazé ziín 3.5 lak manúic asé eriya. Kiyá añára Arofor mazé 3 lak manúic asé, korib 3.5 lak manúic asé, iín ARU r hókumotor bútore. Tuáñra baár kúlo beggún. Añára ARU r bútore. Kiyólla? ARU ye iyót, iínoré fare de hókumot giri oinno zagat mazé mafi no fare. Hétolla, toi 3.5 lakor bútore añára así, toi hétolla Allar maye eçé bútottú neta ó no tuler diya. Obosta buzó, eçé bútottú neta no tuler. Kiyá? Itarare 10 kelas foriyóre hóde zo, do, alugula besegói, botatis besegói, rastat zaiyóre alugula siri siriyóre besegói, noóile honó duanor mazé muzur tágoi, noóile gari bara marogói. Tuáñrar honó ham nái eçé. Lekin oinno oinno din zaga ba zaga zaiyóre foóñsoi, manúic ín só, Arofor mazé oçé duwa giyé hóddin, bicí mozbutiya. Macállah, hotábattára sailam, zeddúr buzí, zeddúr de asé tarár mafi faillam eriya, bicí mozbuti. Tóile duniyair kuna kunattú, duniyair kuna kunattú, dóro só, Amerikar mazé loiyar forer, loiyar forer hódde híin eriya, loiyar eluk gole, aruk gole forer deri, tóile híin uçí aiyéra, noiya fuain. Loiyar forer, lekin kobi kobi híte híba eriyóre polosir lami zagói, enke miçá hoó zani, polosi, sains, dec solonor híba enke miçá hoó zani, híte híba eriyóre aizagói polosir mazé. Ken? Mouloviye modarasa eriyóre aizagói polosir mazé, na? Tóile mastore eskul eri diya aizagói. Peñaremu eri diyóre aizagói polosir mazé. Ken? Mouloi ar hodún asé de ziín sanda wagaira gorí de hítara zubbar geyanore rosid boi eddíkka eri híte aizagói eçé polosir mazé. Ken? Ar zone na hone kuñçi eri diyóre bec issá hín tui aizagói. Polosir mazé miçá de polosi, bicí miçá. Polosi ebbere norom hén, miçá yó hén. Eriyóre aizagói ze, mone hoilé íte ze dud dami ciz foribo forogói, fotor gorí ore ikká aigiyói, polosir uzu aigiyói. Tóile kéyal goró, añára zettór mazé polosi hóde ciz íbaré ki gorí félai, Allar bottú suá gorí félai iya. No, Allar bottú suá zettór gorí félai, ze fate atkair, ze fate atkair, ze fate zettór atkair. Tóile, étalla buliyóre añárar hamó otodin fán no aibó, zar zar ham te te zetodin no gorí. Fonná de duniyaittú fori uçíyóre aiyér de iíne zar zar ham te te goríbolla. Duniyaittú engorí fonná foriyóre uçí aiyér de iín zar zar ham te te goríbolla. Ót no faham mazé beggúnottí, ibá falla bicí miçá de buli hoiyóre film industry mazé lame goi diwa honnúa zibá niki, polosi zibá, sains asé eriya, foçor gorí héçe lame goi diwa. Fori farok edde no farok, ítar digiri oinno dhoilla, graduate oinno dhoilla, mone hoilé gas bas haçe de héndilla, hí moskil nái, híte lami zargói hoçé, uçé. Fonno uin foijjé, lami zargói hoçé, lekin duniyar riti ribaj héndilla no. Tui Ciañ dhuañr graduate loiyódde né? Ciañ dhuañr mazé, uggúa ciañ bacor mazé datkílail houwán bonibó, hín Cainar mazé éilla graduate loiya asé. Datkílail houwá bonibó, hín íte hoói fare, íte kalkutar mare nelai dibó. Íte ciañ dhuañr graduate loiyé dé étolla. Íte ba, yían bade ar kissú nogoríbo, íte bana bet firibó dé. Aine, lekin añára gine héndilla noó hísabe ze ziyántu aiyé yíantu de asé, polosit gole gai. Ze ziyántu aiyé yíantu ze zatottí ze ze elóm foribó, orogói eçé polosit gole gai. Apke aiyó. Tóile duniyaiye ze kisimor gorí oruggúa, Rohingyare elóm foráiye oruggúa engorí gorí tuléra, ehón eddúr uiththé. Ekka ekka muinna diyé dé, eriwa soó, ekka ekka muinna diyé dé. Te engorí uiththé. Te engorí zibá uiththé, ekka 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 uiththé uiththé duniyai agagura endilla gorí uçí uçíbo dicár gorí ore. Hé sulat mazé 110 zibá fathi asé. Fathittí honó hailla beinna Borma hókumot, Bormar mazé de asé MP ttí aibólla, raza ttí aibólla, kisím kisím tará tará ham goríbolla manúic basibó, graduate loi loi ore. Héen hoilé honó 110 maincór fathi asé dé, kintu honó uggúa gulibó né. Héçe de honó macizzare noloibó. Héçe de honó moloi sáfore noloibó. Héçe peñare muriyó noloibó, tui eskulot zas né, eçé ki? Héçe ar haré noloibó, fonot guddiyóre alsó edi ítar óu de honó noloibó. Ek kelas dui kelas cálugula biyari taráre óu to honó noloibó. Eçé honnúare loibó de? Zibá ehón duniyaittú elóm gorí, elóm noiya goríyoré duniyair bazarottí foriyóre engorí tuler, uçér. Muúnti zaiyóre ham híbaye íba gorí faribó de. Híbar bái ham táibo de. Bad baki gín, fonsái kuiththá maroinna, hoor haçoinna, fonsái kuiththá maroinna, hoor haçoinna, ar yar baade enda asé, aró tará tará ki bout dhoilla bodhoilla asé, zeto dhoilla asé eriya, rosib boi lekóinna, ar héndilla da asé, bout, onorattú yó leis táibo, tiket besóinna miket zeto dhoilla asé eri, iínor honó ekkán ki no táibo, ijjot hoóde cis íba no táibo, akérote taráttu dance club kúla foribó. Akérottú taráttu dance club kúla foribó. Honó zu no táibo. Kiyólla duniyaiye ze engoríyoré, Rohingya fuaindóre sair, engorí sair mikká ekká cíṭṭiya, cíṭiyóre, ekká goríyoré, fonná foráiyoré, 3.5 lakor bútottú yó no, 3.5 lak inde ARU-r andare, ARU-r andare 3.5 lak ziín asé, iínor bútottú yó no, kiyá iínore 10 kelas foráiyoré, alugula besar de de eçé. Honó ham nái. 10 kelas foró, ya mijuar maro, noóile mijuar mani mani taxi solo eriya, noóile alugula beso. Tóile duniyaittú ziín Canada, America, Africa, Australia, boro boro decót mazé héndilla ziín graduate ókkol onora fonná fori aiyór, muúmikká Ruáingar ham automatically tuáñrar átot mazé zaibói. Tuáñra polosit mazé ehón no lamiyóre, muúmikká aró mozbutor sáñte fonná foriyóre zodi muúmikká zaiyóre, kissú goríbolla yalota kucíc goródde óile mozbutor sáñte fonná foriyóre de asé hásel goró. Ruáinga polosit mazé no foró mor báiyain ókkol, onoralla bóliyóre aijja special hóbor, aijjar hotá óilde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Híin 110 party, 20 party, eçé uggúa manúic hoó dibar লগত no faibó, Ruáingar ham goríbolla. Kiyá? Iínottú agottú dance club kúla foribó mozbutor sáñte. Honó ham no solibó ítarare loi.